Chyeju wunli hte hpring ai nhtoi rai u ga, Chyum daw npawt ni hpe hti na nngai. 48 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 1. Anhte a Karai Kasang a mare hte shi a chyoi pra ai hpum hta e, Yehowa gaw galu kaba nga ai rai nna, shakawn ging ai wa rai nga ai. Yawhan a kabu gara laika daw kaba 3, daw kaji 16, kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Marku a laika, daw kaba 14, daw kaji 62. Yesu gaw, "Ngai rai nga nngai, dai hta kaga, Masha Kasha gaw hpung dagu a hkra maga e dung nga nna, lamu na sumwi ni hte sa du ai hpe nanhte mu na marin dai," ngu wu ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Kabu gara shiga htawn tsun ai hta grai jai lang hkrum nna, 1974 ning American mungdan hta nambat langai mahkawn hku masat shagrau hkrum ai mahkawn langai a lam hpe tang madun mayu nngai law. Shakawn mahkawn hti hkum 425 grau htum ai wa ngu ai mahkawn hpe Jinghpaw hku Hpaji Du Lama Sang ga gale da ai re. Ndai mahkawn a npawt madung gaw Sweden ga shagawp rai nga ai. Dai ga shagawp hpe Sweden hpung up rai nga ai Karl Bobart gaw 1885 grup yin hta shagawp da ai rai nga ai. Shagawp byin wa ai lam gaw, lani mi hta shi gaw nawku jawng na nta de wa ai shaloi, lamu de na myi hprap gala mu ni agung wa nna, nbung laru ru wa ai hpang, marang bai htu wa ai. Hpun kawa nampu nampan sing ni yawng marang hte madi mat ai. Jahkring mi rai yang, hkrit hpa laru zim mat nna, n-goi la tum pru wa sai. Shi nta de du ai hpang, hkuwat hpe hpaw dat ai shaloi, panglai makau nam mali kata na u num ji mahkawn nsen ni hpe na lu nu ai. Simsam re ai shana daw maga, nawku jawng na makoi mayang bau ngoi ai nsen hpe bai na lu sai. 1800 grup yin hta Sweden mungdan gaw sasana galaw grai yak ai majaw, Underground Church ngu ai mayun nawku hpung hku sasana galaw ra ai. Dai ten na sasana sara ni grai zingri zingrat hkrum ai hpe bai myit dum wa ai. Ndai zawn mabyin ni, nsen ni, mu mada ai mahkrum madup kata na hkyik hkam ai Yehowa Karai Kasang hpe mu lu ai majaw, myit nyem nawku let Sweden hku daw jahku nga ai ga shagawp hpe shakawn shagawp nu ai. Shaning tsawmra na yang, ginwang langai hta e shi zuphpawng sa ai shaloi, shi ka da ai ga shagawp hpe mahkawn langai a yu ngwi mahku hte shawa ni mahkawn ai hpe shi na lu majaw grai mau mat ai. Ga si ni hpe bai sharai ngut ai hpang, Jaman hku gale lang wa masai. 1925 hta gaw English hku bai gale lang ai. Dai mahkawn ga gaw ya anhte lang ai mahkawn ga si ni hte loi shai ai hku rai nga ai. 1927 hta Jaman kaw na Russia hku nna bai gale lang wa sai. 1931 hta British a Methodist kabu gara shiga hkaw tsun ai sasana sara kaba Stuart K. Hyde hte Sara Jan gaw Ukraine mungdan de ap nawng nga ai ten, yu run hku nna mahkawn ai shaloi masha law law hpe akyu jaw ai lam mu lu sai. Ukraine hpung masha ni gaw Russia hku sha mahkawn sharin la ma ai. Dai mahkawn hpe English hku na ga gale byin wa ai gaw, Ukraine mungdan na Carpathian bum de sa ai hkrun lam hta Karai Kasang a tsawm htap la ai lata maka shingni ginra ni hpe mu mada ai majaw, dai hkrun lam hkrum madup kaw na ya anhte mahkawn ai mahkawn ga si ni pru wa ai rai nga ai. Dai bum ga na mare langai hpang langai kabu gara shiga htawn tsun hkawm ai hpang, mahkawn ga yan masum byin pru wa ai re. Dai hpang, nambat lahkawng mungkan majan byin pru wa shaloi, Sara Kay Haing hte Sara Jan gaw Britain mungdan de bai wa ra mat ai. Mahkawn ga yan mali gaw mungkan majan ngut mat ai hpang she bai ka shakut lu ai re. Ndai mahkawn hpe kaga yu ngwi ninghkring ni law law mahkawn ai rai tim, kadai nau n chye ai. Sara kaba Billy Graham, kabu gara shiga hpung kaw na yu ngwi ninghkring ni rai nga ai George Beverly Shea hte Cliff Barrows yan mahkawn ai kaw na mungkan ting mying gumhkawng mat wa sai. Grau htum ai Wa ngu ai mahkawn hpe ka shalat ai ni, mahkawn ai ni n nga mat sai rai tim, anhte hpe ya mung ga naw a shaga nga ai. Karai Kasang hpang de naw woi sa lu ai mungga mahkawn rai nga ai. Karai Kasang a hpan da ai lam, Madu Yesu a hkye la ai lam, bai yu sa wa na lam hpe, tinang a grup yin na masha ni chye wa lu hkra, Chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam hte kabu gara shiga hpe matut na htawn tsun dan ga, ngu nna ga saw let hpungdim dat nngai law. Na la ai ni yawng a ntsa Chyoi pra ai Wenyi gaw grau na hkum tsup ai lam jaw u ga law. Grau htum Madu, chye wa ningtang garai wa, nang hpan tawn da, mungkan gade mauhpa, lamu shagan, prip la la re ai mi hpra, nga yawng nga hpra, nga hpung shingkang dan nga. Myit myit masin garai wa hpe shakawn, gade grau htum, gade mauhpa, nye kraw lawang garai wa hpe kungdawn, gade grau htum, galu kaba, shingnyit sawm ai, nang maling de shang wa yang, mu myu sumhpa, woi gawn ru ai na lu, kasi pyaw ai, hpung saw kaw na yu dat yang, ga shiga wa, jep lang yang mi ngai mu. Myit myit masin garai wa hpe shakawn, gade grau htum, gade mauhpa, nye kraw lawang garai wa hpe kungdawn, gade grau htum, galu kaba, ngai bai myit dum, garai wa mauhpa tsawra, kasha hpe nan, dinghta ga de dat ya, nga shut tawn ai, yubak mara raw dat na, wudang ntsa, shagu hkungga tai sa. Myit myit masin garai wa hpe shakawn, gade grau htum, gade mauhpa, nye kraw lawang garai wa hpe kungdawn, gade grau htum, galu kaba, hpung shingkang hte Hkristu bai yu sa ningtai, kabu ai hte, ngai hpe woi la shaloi, hkungga la ra, myit nem let hkrum tsup na rai, dai ten hta ngai, ning nga mahkawn na rai. Myit myit masin garai wa hpe shakawn, gade grau htum, gade mauhpa, nye kraw lawang garai wa hpe kungdawn, gade grau htum,